Чӑваш Енре пурӑнакансем кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн тӳлеменрен парӑм 2 миллиард та 339 миллион тенке ҫитнӗ. Виҫен пысӑк пайӗ 70% коммуналлӑ технологин компанине пырса тивет. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче «Газпром» пӗрлешӗвӗн канашӗн ертӳҫи Виктор Зубцов йӗркеленӗ видеоканашлура пӗлтерчӗҫ. Канашлура газпа тивӗҫтерес, унпа усӑ курас тӗлӗшӗнчи лару-тӑрӑва тӗплӗн тишкерчӗҫ. Ресурссемпе тивӗҫтерекен организацисем коммуналлӑ технологисен пӗрлешӳпе чылай ҫул ӗнтӗ пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ҫуртӗнче те пӗрре мар сӳтсе яврӗҫ, анчах кӑлӑхах. Парӑмсем чакас вырӑнне ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах бюджет организацийӗсен парӑмӗ 27%, уйрӑм ҫынсен 8% чакнӑ. Кӑтартӑва лайӑхлатма йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ муниципалитетсене республика бюджетӗнчен хушма укҫа пани пулӑшнӑ. Коммуналлӑ тытӑма ҫӗнетес енӗпе те Чӑваш Енре тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. 2017-мӗш ҫултанпа Ҫӗмӗрлере тата Куславккара котельнӑйсем хута яма 422 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Виктор Зубков кӑвак топливӑшӑн вӑхӑтра тӳлемен явапсӑр усламҫӑсене явап тыттармаллине астутарчӗ. Хӑйсен тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫламаннисемпе тӗлпулусем йӗркелеме сӗнчӗ. Сӑмах май, Раҫҫейри ытти регионсенче те парӑмпа татӑлма васкамаҫҫӗ. Ҫак тапхӑр тӗлне кӑтарту 181 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Михаил Игнатьев канашлӑва вӗҫленӗ май йывӑрлӑхран тухас тесен ҫирӗпрех йышӑнусем тумаллине палӑртрӗ. Пухӑннисене ҫивӗч ыйтупа тимлӗрех ӗҫлеме ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.